eh eh no c***o dove stai? n***o c'ho sbattuto l'incidente merda asfalto 8 merda ah io no no c***o perché c***o no c***o si è pietato c'è la luce la luce buca c'è la luce buca c***o c***o è il top tax to portaccreatito mi ha così per lo c***o vuol dire il regolo vuol dire il regolo vai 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 do il secolo mo c***o m****o c***o ok è ottavo su auto Aio, minchia, come vuole il culo Sì, guarda cadendo Dai, aio, non si può caccare Ma cazzo, va su, che vai, che vai Perché non vai sui treni, sui binari Che poi, che vai Che poi, che vai Il giorno arriverà Prima Pomm Guarda la strada Piglia il cavallo Piglia i piedi Piglia i piedi Poglia il muro Ok al pulver Minchia, non sto schiacciando i tasti Sì, sì, che schiacci i tasti Che schiacci i tasti Che cazzo fatti Ma che macchina prendi Minchia, che sassi schiacci Incidente Incidente Attenzione Incidente, la permanente Attenzione, ha ripreso la macchina Che ha ripreso, ha impreso Che ripreso Ciao, valei Ottavo Qualificato 3, 13 secondi Una No, no C'è, squalificato Perché non è neanche arrivato Alla partenza D'arrivo Sei Cinque Quattro Tre Guarda che culo Culo Minchia Uno È arrivato all'ultimo Per dire Sfide palliti Non è un problema Per Grazie a tutti.